Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur la chaîne-inu Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ kul ass ɣur-wen. Ass-agini, ad wen-d-ssewweɣ seksu, ataya, seksu s upuli. Nekni neqqar-as di tmurt-nneɣ seksu n yennayer. Aussi xeddmen-t, nxeddem-it mi ara d-terbu tmeṭṭut, nxeddem-it d asfel, nxeddem-it ass n 3 ayyam, nxeddem-it ass n 7 ayyam. Atah. Tabaɛet-iyi-d ihi ad d-nserset la recette-ines. Ataya ihi i la sauce n seksu, nniɣ-d akken i wen-nniɣ, ad nexdem seksu, nekni neqqar-as di tmurt-nneɣ seksu n yennayer. Seksu n yennayer i s-neqqar, nxeddem-it diɣen takit mi ara d-ilal ṣṣebyan, ass n 3 ayyam, ass n 7 ayyam, d wagini i nessewway. Nesɛa lḥemmeẓ, nesɛa llubyan n Leqbayel, wi s-iqqaren llubyan n timiṭ, slexseɣ-tt, xedmeɣ aman iḥman, slexseɣ-tt deg waman iḥman. Aussi sɛiɣ lɛes, lɛes diɣen takit ad s-d-kkseɣ ciṭ n waman iḥman. Hata. Toujours lɛes-nneɣ, amek ara s-nxeddem? Ad t-nesseḥmu, ad t-nxeddem deg waman iḥman. Ata, xedmeɣ-as-d aman iḥman, ad t-ǧǧeɣ aman iḥman, ad t-ǧǧeɣ akkagi ciṭiṭuḥ. Sɛiɣ lebṣel, tabaṭaṭat d teẓrudiyat, d timecṭiṭuḥ kan tabaṭaṭat akked teẓrudiyat, sɛiɣ takurjat, lkurjat taxsayt, sɛiɣ d tamecṭiṭuḥt kan. Sɛiɣ s upuli i yettwaxdam, akked ciṭ n weksum yettwamelḥen, aqeddid, neɣ kul tama amek i s-teqqar. Ma yella d les épices, sɛiɣ leḥwal n tuggit, ciṭ ifelfel aberkan, lemlaḥ akked ṭumaṭic. D ayagi ara s-nerr, bien sûr, akked zzit. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen kan, ad xedmeɣ. Amek i t-nxeddem? Ur nqellu ara apuli-nneɣ, ur t-nqellu ara, neɣ ad nerr tasilt n waman ad tazgay. Ataya, rriɣ tasilt n waman ad tazgay. Acu ara s-xedmeɣ? Sɛiɣ ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Ciṭiṭuḥ kan n zzit ur daxel-agi. Ay tettabaɛem. Ciṭuḥ n zzit. Ad s-xedmeɣ lebṣel-nni. Ad s-ḍeqqreɣ aksum-nni. Akken ay tettabaɛem-iyi-d akken iwata. Ad s-ḍeqqreɣ apuli-nni. Yuzgag-d yuɣ lḥal waman-nni. Ad s-ḍeqqreɣ leɛqaqer-nni. Irkelli i s-xedmeɣ. Ad s-rnuɣ lḥemmeẓ-nni. Ad s-rnuɣ tabaṭaṭat-nni akked teẓrudiyat-nni. Tenṭeḍ. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad wwen akkagini. Akkagini i ten-ssewway. Atan ǧǧiɣ tasilt-iw ad d-tezgag, ad yeww dayen. Ata, xas xedmeɣ aɣummu. Llubyan-nni, yuɣ lḥal nniɣ-awen slexseɣ-t ciṭuḥ, mais tura toujours ad t-rreɣ ad d-yerkem. Ad t-rreɣ ad d-yerkem, ad s-d-kksen akk waman-nni, walakin teẓram irkelli yettak-d aman iberkanen, ad s-ten-id-nekkes, ad ten-nessizeg. C'est juste ad t-yekcem ciṭ tiwwi lḥemmeẓ-inna, ad t-nexdem. Tura acu ara d-nexdem? Atan ihi, fetleɣ-d seksu. Fetleɣ-d seksu. Nekkini, kul mi ara t-xedmeɣ, ad t-xedmeɣ, fetleɣ-t-id. Serseɣ-d. Yuɣ lḥal amek fetleɣ seksu. Dagini, ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n zzit, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Serseɣ-d ɛad kan akka ara s-ɛiwdeɣ. Nniɣ-awen serseɣ-d amek, tura wen-d-serseɣ lulya-nni ukessar-agi-ni. Ad tafem. Yan akk xedmet kan, tapit kan la préparation lkuskus, ad wen-d-iffeɣ amek i t-fetleɣ, amek i t-xedmeɣ. Ad t-ɛemreɣ. Ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Wagi ad ɣ-d-yexdem, aseqqi-ihin neɣ ad ɣ-d-yeww. Atan ifuṛ-iyi-d ṭṭɛam-nni, ad t-ǧǧeɣ, mi ara d-ifuṛ akka nniɣ-d d ajid, ma ad t-id-nesfuṛ abrid amezwaru, ad t-neǧǧ ad ɣ-yismiḍ ciṭiṭuḥ, ad d-ffɣen yakk iraggen-nni. Imir, ad s-nesmar aman sufella. Atan ihi, isemmeḍ-iyi-d ṭṭɛam-nni, ǧǧiɣ-t 10 minutes yelhan, isemmeḍ-iyi-d, ad ṭṭfeɣ aman, ad s-ten-smreɣ akka, mačči aṭas. Walit-iyi-d acḥal. Ha, tura ad d-iḍegger akk, ad d-iḍegger akk aman-nni, ata. Mi ara yettwaftal seksu, akkagi ara yexdem abrid amezwaru. Mačči ad t-id-tesmerḍ daxel n lǧefna, ad s-tesmiriḍ aman. Ay après, i waman-nni ur s-nehwi ara anda ad ten-yeswu ur s-ihwi. Ala, ala. Walit, ata, aman-nni ur yeḥwaǧ ara, iḍegger-iten-id. Akka, akka, tura akkagini. Diɣ ad t-ǧǧeɣ diɣen tagi d akkagini, 5 minutes, walit tura amek yella. 5 minutes tura, ad twalim amek ara d-yali. Walit amek i d-yuli. Twalam amek i d-yexdem. Yeswa aman-nni, cuffet. Tura ad s-t-xedmeɣ akka. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lemleḥ. Almi yelḥu. Ay ul-iw susem, susem, tif xir-ak gugem, ǧiɣ-ik ur s-zmir ara. Ǧiɣ-ik ur s-zmir ara, ɛyiɣ deg usebleɛ-nsen. Neɣ ay lehḍra n medden, uḍan ur ten-gganeɣ ara. Ciṭ n zzit. Uḍan ur ten-gganeɣ ara. Sɛiɣ ul-iw d nniya, rniɣ-as tasa ḥninen. Rniɣ-as tasa ḥninen. Xedmen deg-i wid ibɣan, di lebɣi tedduɣ-asen. Di lebɣi tedduɣ-asen. Mi ara d-taweḍ taggara, kra mi ixeddem d nekk i yettxelliṣen. D nekk i yettxelliṣen. Walit-iyi-d tura. Walam amek i d-yeččur useksut-nni? Mazal, mazal tura ad t-nerḍel, ad ɣ-d-yeččur mliḥ. Et voilà, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Atan rriɣ ṭṭɛam-nni-inu, seksu-nni-inu ad d-ifuṛ. Walit ar lubyan-nni xedmeɣ akkenni. Walam amek lubyan-nni d-tefka aman. Ad ten-ssudmeɣ, ad ten-xedmeɣ i tasilt-ihenna-inu. Attan tasilt-nni-inu, i lḥemmeẓ-nni yewwa ciṭuḥ, apuli-nni diɣen takit, tebda-tent-id akk tiwwin, ad s-xedmeɣ lubyan-nni. Yettfuḥu dɣa d aseqqi-nni n ṣṣeḥ n yennayer, a Ṛebbi, a wi d-yufan ciṭ uyaziḍ tmurt. Ad s-t-iger ur daxel. Twalam? Ala, ad t-ǧǧeɣ diɣen takit ad d-yeww ciṭuḥ lubyan-agi-nni. Ttuɣ ad s-nernu lkurjat-nni. Ah, qrib i tt-ttuɣ, wellah, qrib i tt-ttuɣ. Ad s-nernu lkurjat-nni. Ad d-yeww, mi d-yewwa irkelli, lɛess-ihenna ad s-t-nger d aneggaru, ad d-nkemmel seksu-yagi-nni, ad d-nuɣal ar tizi-tagi ad tt-id-naf texdem. Atan ihi diɣ ifuṛ-d seksu-nni, rriɣ-t ifuṛ-d, rriɣ kkseɣ-t-id, ad t-xedmeɣ, ad t-reḍmeɣ. Ad t-reḍmeɣ, voilà, akka i neqqar, ad t-reḍmeɣ, ad t-reḍmeɣ. Ẓran kan, llan wid yeqqaren ad t-reḍmeɣ, llan wid yeqqaren mačči ad t-reḍmeɣ. Mkul amḍiq amek i yeqqar. Ad t-nexdem qbel akka ciṭuḥ ad ffɣen akk iraggen-nni. Ad sen-tekki akk akkagini, ad t-neǧǧ diɣen takit. Ad t-neǧǧ akkagi waḥed 5 minutes akkagini. Ad ɣ-isew akk aman-nni, ad t-nerr ad ifuḥ. Atan ihi walit amek i yuɣal. Atan yeswa irkelli. Ad s-xedmeɣ diɣ ciṭuḥ n zzit. Tikkelt-agi-ni ur t-id-sfuruyeɣ ara weḥd-s, ɣef tasilt weḥd-s. Tikkelt-agi ad t-id-sfureɣ ɣef la sauce-nni, ɣef tasilt-nni anda akken tella la sauce-nni, ara t-serseɣ ad ifuṛ. Tebɛet-iyi-d kan, ad t-id-ɛemreɣ. Attan ihi la sauce-nni-inu. La sauce-nni iwwa kullec, tura di taggara ad n-suddmeɣ lɛess-nni. Ad s-rnuɣ lɛess-agi. Akken i wen-d-nniɣ, ad sserseɣ seksu-nni, ad yi-d-ifuṛ sufella n la sauce-agi. Bac akkenni, après seksu-nni, déjà seksu-nni après mi ara t-isett wabɛaḍ, ad t-id-yettawi d aẓidan deg uqemmuc-is. Ad s-d-yefk akk iraggen-nni. Walit s wacu seqfaleɣ, nniɣ-d ttqefaleɣ nekkini s tfucalt n plastik i ttqefaleɣ. I xeddmeɣ d aseqfel, d tagi ay axir. Dqiqa, ttɛeddan-d iraggen deg-s. Et voilà. Atan ifuṛ-d seksu-nni. Ad t-id-nexdem akka. Yewwa-d. Ad t-neǧǧ kan akkagi kan ad yismiḍ. Hop. Atan ihi yewwa-d seksu-nni-nneɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Ad ken-id-sqerbeɣ kan ad twalim. Ataya useqqi-nni-nneɣ amek i d-ittewwa. Atan seksu-nni, nniɣ-d s upuli, ciṭ n weksum aqdim i s-rriɣ. Ad wen-t-id-sseqqiɣ zdat-nwen ad twalim amek i t-nsett. Atan ciṭ n waman akkagini, ad s-id-nexdem akka, win umi tefkiḍ akka, ataya, ad s-nernu ciṭ n tfelfelt-agini, cwiɣ-tt-id kan, ata, ihi, ad s-nernu win yebɣan sufella, hop, ad s-ixdem i zzit uzemmur, ataya. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi yi-d-tebɛem almi d taggara-agi. Anwi yufan, win umi yeɛǧeb wayagi umi d-ssewwayeɣ, ad yabuni ɣur la chaîne-agi-inu, Jimmy Sara Cuisine. Ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran, chaque fois i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen. S kra n win i yi-d-ifkan afud, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, ama d iqdimen yellan di la page, di la chaîne-agi-inu, ama d ijdiden i d-yernun, ad wen-iniɣ lɛeslama-nwen. Ihi, aql-aɣ nexdem-d, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, ncallah, s ujdid kan.